khona amandla. Glory to Jesus. Lamandla thathi abantu abangento abenze babe yinto, asusa abantu emsileni abenze babe izinhloko. There is a turnaround in your life. Lamandla aguqula izinto. Abona makwathola lamandla usho ngesibindi noma uhlwembu uthi ngisisitshebi. Akusathethi wena, sekuthetha amandla. Usho ngesibindi uthi mina ngingenhla ngikho ngezansi. Oh my God, nginhloka ngisiumsila. Bathi abantu kwenze njani ngoba ibomi bakhe busafana nayizolo. Uthi no, akusathethi mina, sekuthetha amandla phezu kobomi bami. Sathane wenza imistake. Wenza imistake.